Another day, another vlog. Opo, magluluto ngay-an kita dida hin pinit la nga hinatukan. Magsusundag ngay-an kita dida hin tinuon para kanan adlaw na. Yada ngay-an nga pinit la it ak paglulutuon. Opo. Nagbubunot ngay-an kita dida hin lubi. Opo. Si Miss Ava Ava Queen ay nagbubunot po ng lubi. Marunong po ako magbunot diyan. Opo. Kun hin-o man po it magpapabunot dida hin paglukad na maaram ak magbunot. Pero mano-mano la po. Kinukurian niya na kita kay wala an sundang. Tuo po ako. Maupay na la kay nahibaro pa ak pagbunot. Kay nagpipinakaupay-upay man kunta kit dida. Ginbagtak ko na ngay-an it dida, pero maputot an kabagtak. Kay tsaka an lubi. Mangunguha ngay-an kita dida hin bulkas. Kay asya it ak isusunod it akon hinatukan nga pinit lang. Opo. Nadadarot na ngay-an it dida nga bulkas. Kay adaw-daw ko it dida nga ginkukuhaan. Pero maupay na la it bulkas kay pirmi la hiya naugbos. Yada na ngay-an, prepare na it akon paglulutuon. Opo, masarap naman ang aking kain nito. Tataba na naman ang tiyan ko. Mahuram ngay-an kita dida hin kaguran. Opo, kay it riko wara kaguran. Maupay na la kay nakahuram ak hin kaguran. Shout out ngay-an kan Karkar nga ginpahuram ak niya hin kaguran. Dara ko na ngay-an it dida it nga kaguran. Opo. Ginkaguran pa la dama it dida siguro nira nga kaguran. Gibabaysay ngay-an kita dida, guys. Ginpapasuan balitaw kita dida. Bisan inuran han yana nga adlaw. Opo, mainom la ak hin gatas para naman la mapasuan it akon tiyan. Opo, para kuminis naman po yung kutis ko. Magkakagod na ngay-an kita dida. Opo, maaram ngay-an ak magkagod pa. Sa magpapakudkod po diyan ng lubi, available ak pirmi. Pero tag 500 po it buka hit lubi. Opo. Ginpreprito ko ngay-an la it dida. Para luto na gud an, para paggisahan ko an paghatukan. Ayan lang po, guys. Yan po, luto na po yan. Kakainan po na mamayang hapon. Hanggang dito na lang po, guys. Follow for more content. Bye-bye.